Hans Egedep ajoqersuilernermini ikiortissaanik qatanngutigiinnianik Nuummut tikittoqarnera ullumi oqaluttuariniarpara. Qatanngutigiinniat nunatsinniinnerat eqqartorniarlugu ukiumut 1733-mut utissaagut. Takorloorlugulu umiarsuaq tingerlaataannalik upernalillaraa maajip 20-anni Nuummut pulajartortoq. Umiarsuarmut ilaapput qatanngutigiinniat Herrnhutimeersut pingasut. Tassalu sanasoq Christian David, illoriillu Matthæus aamma Christian Stach. Taakku Nuummut tikinneranni Hans Egede ukiuni tallimani Nuummi najugaqareersimavoq. Tassami 1721-mi juulip pingajuanni nunatsinnut tikikkamili najugaqqaaminiit Imerissuniit Nuummut 1728-mi nuussimagami. Qatanngutigiinniat tikittut ikku Hans Egedemut nassarpaat kunngi Christianip arfernata allagai, kunngilu ilaatigut allassimalluni tikittut taakku tassaasut angutit, issuaaneq aallartippoq, kristumiulluartut unneqqarissullu sanasutut ilinniarsimasut kalaallillu akornanni Guutimik kiffartuusserusunneq nunamillu siuarsaarusunneq kisiisa tunngavigalugit namminneq piumassutsiminnik taama angalaniarsimasut. Issuaaneq naavoq. Ajoqersuiartortitat tyskiusut taakku aallartinneqarneranni eqqarsaataavoq Hans Egedep ikiortaasalu ajoqersuineranni ikiuutissasut. Sunaaffali taama pisoqannguassanngitsoq. Ukiunimi tulliuttuni 170-ingajanni qatanngutigiinniat ajoqersuisui danskit ajoqersuisuinut unammillertuusutut oqaatigisariaqarnerugunarput. Tamannali kingusinnerusukkut tusarumaarparput. Tusaqqaariartiguli qatanngutigiinniat Kalaallit Nunaannut ajoqersuiartortitsinissaminnik qanoq ilillutik isumassarseriataarsimanersut. Ukioq 1730 Kalaallit Nunaannut ajoqersuiartortitsinermut ukiuuvoq ilungersunartoq. Kunngitoqaq ajoqersuiartortitsinermik soqutigisaqarluartoq Frederik sisamaat toquvoq. Kinguaartaalu ernera Christian arfernat ajoqersuiartortitsinermik soqutigisaqarujussuanngilaq. Suliarlu Hans Egedep Kalaallit Nunaanni aallartissimasaa itinerusumik paasinagu. 1731-milumi aasakkut umiarsuit marluk Nuummut tikipput kunngimit naalakkiummik nassarlutik. Tassalu Europamiut nunasisut ajoqersuiartortitallu tamarmik Danmarkimut utissasut ajoqersuiartortitsineq niuernerlu matuneqassammata. Taamaaliornermut pissutaanerpaavoq ajoqersuiartortitsinerup siaruariartunngaannginnera ajoqersuineq nammineq niuernerlumi aamma eqqarsaatigalugit. Hans Egede aalajangerpoq ilaquttanilu nunatsinniiginnarniarlutik. Europamiullu tamangajammik aallarmata ilaqutariit Egedekkut matrosillu qulit namminneq piumassutsiminnik Nuummiiginnarniartut kiserngorupput. Kisianni kunngip Christian arfernata 1731-mi niaqoruserneqarneranut atatillugu nunani allamiut sinniisaasa Københavniliaasimasut akornanniippoq tyske grevi upperluarniartoq Nicolaus Ludwig von Zinzendorf. Taassuma Tysklandimi nunaassuani Berthelsdorfimi najugaqarput qatanngutigiinniat ilagiinnik iluarsaaqqiiniap Böhmenimeersup Johan Hussip malittai. Taakku qaqqap Hutsip killingani illoqarfeeraliornissaminnut akuerineqarlutik tunngavilerpaat illoqarfeeraq Herrnhut isumaqartoq Naalakkap paarsai. Taamaattumittaaq taaneqartarput Herrnhutinik. Zinzendorfip qamuuna anniaatigaa tusaramiuk kristumiussutsip Kalaallit Nunaanni siammarternera aallartikkaluartoq unitsinniarneqartoq. Isumassarsillunilu isumassarsiani piviusunngortipallanniartartuugamigit suliumatuujugamilu ajoqersuiartortitsinerup ingerlaarnarnissaanik ingerlaannaq suliniuteqalerpoq. Qularutissaanngilaq Zinzendorfip Hans Egede illersorlugu kunngimut inassutaa oqartussaasunillu allanik sunniinera pissutaaqataasimassasoq ajoqersuiartortitsinerup illersorneqaqqilerneranut aammalu kunngip nammineq upperluarniartuusup naggataatigut akuersineranut Hans Egedep Kalaallit Nunaannilu ajoqersuiartortitsinerup ukiumut 2000 rigsdalerinik tapiiffigineqartarnissaanik. Zinzendorf Herrnhutimut uterami qatanngutigiinniat kalaallinik Hans Egedemillu oqaluttuuppai. Eqqarsaatinilu saqqummiuppaa tulluassagaluartoq qatanngutigiinniat ilaat Kalaallit Nunaaliartuuppata taavanilu Hans Egede kalaallinut kuisimanngitsunut iivangkiiliumik ajoqersuiniarnerani ikiorlugu. Siunnersuutaa nuannarineqangaarpoq. Qatanngutigiinniallu arlallit Kalaallit Nunaannut suliartorumallutik nalunaarput. 1733 januaarip qaammataagaa sanasoq Christian David, illoriillu Matthæus aamma Christian Stach, persuarsiornartumik naalagiaqatigiinnermi tangeqartinneqarput, Guutip naalagaaffia Kalaallit Nunaanni sulissutissallugu. Ajoqersuiartortitanngortut taakku suuteqarpianngivillutik Tysklandimiit Københavniliarput, tassanili inussiarnersaarfigineqaqalutik atortussaminnik tamanik qisunnittaaq illuliornissaminnut atugassaminnik tunineqareerlutik Danmark qimappaat. Oqaatigereerikkatsitullu maajip 20-anni Nuummut tikillutik. Ajoqersuiartortitat nutaat tyskiusut taakku pisortaminnit Zinzendorfimit peqquneqarsimapput Hans Egede ajoqersuinerani ikiussagaat, ikioqqunngippalli imminiissagaat. Peqquneqarsimapputtaaq Hans Egede nunaqqasiunnagu namminneq illuliorfissarsiussasut. Taamaattumik qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaasa Nuummut tikikkamik Hans Egede Nuummiluunniit niuertoq isumasioqqaanngivillugit aqaguani illuliorfissaminnik nassaariikatapput. Nuummit kujasinnerulaarlunilu noorpasinnerusumi taamaattumillu kalaallinit taaneqartalerlutik Noorliit. Qatanngutigiinnianittaaq taaneqartalerput pissutigalugu qatanngutigiittut imminnut isiginiartarmata. Tyskit ajoqersuiartortitat nunassiffitsik kalaallit saqqarlernik taagugaat namminneq taaguuserpaat Neu Herrnhut, Herrnhuti nutaaq, qallunaanit taaguuserneqartoq Ny Herrnhut. Noorlerniit Qaqqannguaq Qapiarfiusaaq itiveqqaarlugu niuertoqarfik Nuuk tikittariaqarpoq. Avissaarutinnguarlu taanna sunaaffa aamma kalaallinit isigalugu allarpassuartiguttaaq avissaaruteqarnermut ersiutaajumaartoq. Taaneqareersutut Zinzendorfip eqqarsaatigigaluarpaa Herrnhutit ajoqersuiartortitaasa Hans Egede ikiortaalu ikiussagaat. Kisianni qatanngutigiinniat danskillu ajoqersuiartortitaat suleqatigiilinngisaannarput. Aallaqqaataaniillimi malunnarsereerpoq inuunermut isiginnittaatsimikkut suleriaatsimikkullu assigiinngippallaartut. Qatanngutigiinniat oqaluttuarisaanerannik allattuisa miserratiginngilaat tamatumunnga qatanngutigiinniat pisuunerpaammata, pingaartumillu Christian David. Oqaatigineqarpoq taanna upperluinnaraluarluni qatanngutigiinniat maleruaqqusaannut naalakkumanngitsoq. Imminut pingaartissimaqaaq. Ilumoorsorujuaannartuulluni qasunarsaallaqqeqalunilu. Maannakkullu allamik isumataartitsiniarnersua kukkuneratuttaaq taaneqarpoq. Aamma ajornaatsuinnaasimanavianngilaq inuiaat allarluinnarmik kultureqarlutillu oqaasillit kristumiunngortinniarnissaat. Qatanngutigiinnianullu suliassaq oqinnerulinngilaq danskit ajoqersuiartortitaat kalaallinut attaveqalereersimammata. Danskit ajoqersuiartortitaasa qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaat isornartorsiortarpaat malittissarsiorniarpallaaqimmata. Allaallumi namminneq ajoqersornialeriikkaminnik arsaarniartarmatik. Kisianni qularutissaanngitsoq tassaavoq illuatungereerit paaseqatigiinnissamik kristumiutullu akaareqatigiinnissamik amigaateqarsimanerat. Taama pissusilersornerat pissutaalluni qatanngutigiinniat nunatsinni ingerlaannangajak immikkut ajoqersuiartortitaqarfeqalerput. Tassa qanganisarsiaavoq Hans Egede suleqatigilluarneqanngitsoorpoq naak kunngi Zinzendorfilu taama neriuuteqarsimagaluartut. Siunertaavoq Hans Egede ajoqersuinerani ikiussagaat. Taamatulli pisoqanngilaq aallaqqaataaniilli avissaaramik. Hans Egede Imerissuniinnermini, Nuummullu nuunnermini, Nuummiutoqqat eqqaamiuisalu ilaat kristumiussutsimik ajoqersorsimavai taamalu attaveqarfigilereersimallugit. Qatanngutigiinniammi kikkut ajoqersualerpaat? Tamanna paasiniarlugu kalaallit itsarsuarli ileqqui paaseqqaartariaqarput. Tassami niuffattartorsuusimagamik aasinerminnut atatillugu. Aasiviusartut tusaamaneqarnersarigunarpaat Taseralik Attup eqqaaniittoq. Tassani kalaallit katersuuttarsimapput nioqqutigisinnaasaminnik paarlaasseqatigiinniarlutik. Qavanngarsuaq Nanortallip eqqaaniit aamma Taseralimmukartarsimapput. Hans Egede Imerissuniitilluni 1722-mi allappoq umiat 40 qajarpassuillu aqqusaarsimasut avannaanut niuerniariartorlutik. Kingorna paasivarput kujataamiut nioqqutigisarsimagaat terianniat qernertat amii. Nuup eqqaamiut nioqqutigisarsimavaat ukkusissat qullernut iganullu atortussat tuttullu amii. Taavagooq avannaaniit pisarpaat arferit soqqaat aalisaatissatik, qilalukkat qernertat tuugaavi arferillu saarni sakkuminnut saanertassatik. Niuerniarnerinnaasannginnera Otto Rosingip atuakkiamini Taseralimmi aamma oqaluttuaraa. Tassamigooq aak nutaanngorsarniarlugu uissaminnik nuliassaminnilluunniit aasinerminni nassaartaramik. Taamatut niuffagiat Kujataaniit Nuuk pallikkunikku tikeqqaartarpaat Noorliit. Tassa qatanngutigiinniat ajoqersugaat siulliit tassaasimapput kujataamiut aqqusaartut. Ilaalli unissimapput. Soorlu Qaajarnaq. Taamaalillutik kalaallit qatanngutigiinniani kuisittut siulliit marsimi 1739-mi kuisipput. Tamannalu ima oqaluttuassartaqarpoq. Saqqarlerni Noorlerni qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaat kalaallit akornanni malitsissarsiorlutik ilungersorsimapput. Kalaallisut oqaluttuarsinnaannginnertik pissutigalugu kalaallinut eqqaminni najugalinnut aqqusaartunulluunniit attaveqavissinnaasimanngillat. Paasisinnaanngilagut kalaallit ilaat oqarsimaneragaapput. Kalaallilli taakku allat aamma qatanngutigiinniat ajoqersuutaat pillugu oqarsimapput: Maannamut tusartakkatsinni allaanerusumik ilinniartippaatigut. Tassami qatanngutigiinniat ajoqersueriaasertik allanngortissimavaat. 1735-mi isumaqatigiipput ajoqersueriaatsiminni pingaarnerutinniarlugu Jiisusi Kristusip sanningasulimmi toqunera tassuunalu inuit annannissaat. Isumaqaramimmi taama periaaseqarnermikkut uppinngitsut uppertunngortissinnaallugit. Qatanngutigiinniat ajoqersuiartortitaasa tamatuma nalaani kalaallit oqaasiinik ilisimasaqangaannginnerat eqqarsaatigigaanni taamatut imminnut pisussaaffilernerat ajoqersuiartortitsinermik ilisimasaqarnermik tunngaveqarnavianngilaq. Tassaaginnarpormi qatanngutigiinniat sumiluunniit ajoqersuinerminni qitiutitaannik imminnut pisussaaffileqatigiinnerat. Qitiutitaammi tassaavoq Kristusip toquneratigut savaaqqap aavatigut annannissaq. Taamaalillutik nunaminni ajoqersuinermi eqeersaanermilu qitiutitaasoq uterfigiinnaraat oqartoqarsinnaavoq. Die Rührung des Herzens, uummatikkut aalaterneqarneq imaluunniit allatut oqaatigalugu eqeersagaaneq. Taannaavoq, taannaajuartariaqassallunilu upperuseqatigiinni qatanngutigiinniani pingaarnerpaasussaq aamma Kalaallit Nunaanni. Isumaqarput eqeersagaaneq anguneqartariaqartoq Jiisusip inunngorneranik, piuaatsumik inuuneranik, anniarneranik toquneranillu oqaluttuat paasiuminartut aqqutigalugit. Taama paasinninnerat pisunit uppernarsarneqarporlusooq. 1738-mi juuni qaammataagaa kalaalerpaaluit kujataamiut aqqusaarlutik Nuummut tikipput. Qatanngutigiinniallu Noorlerniittut tulaffigalugit. Tassani qatanngutigiinniat ilaata Johan Beckip iivangkiiliut ilaat nutserneqarsimasut allaqqippai. Kajumissaarneqarami nutsikkat ilaat atuarpaa. Tassalu Jiisusip Getsemanep naatsiivianiinneranik oqaluttuaq. Aqqusaartut ilaata Arsuup eqqaani Sermitsialimmiup Qaajarnap oqaluttuaq tusaqqikkusuppaa imalu oqarsimaneragaalluni pilluartunngorusoqigamami. Oqaatsimik taassuminnga atuinera pissuteqarpoq. Johan Beckip atuffassilertinnani oqaluussilaarnermini ilaatigut inuunermik naassaanngitsumik imaqartumi oqaaseq taanna atorsimammagu. Tamatuma kingunerisaanik qatanngutigiinniarpalaavissumik pisoqarpoq. Johan Beck Qaajarnap oqaasianit ima aalaterneqartigaaq isini immatsertuinnaasut Jiisusip anniarneranik toquneranillu oqaluttuaq tamaat oqaluttuaralugu. Kalaallit najuuttut marluinngorlutik avipput. Arlaat Noorliit qimallugit avannamut ingerlaqqipput. Allallu eqeersagaanermit tiguartipput. Tamatuma kingorna Qaajarnaq Noorlernut utikattuarpoq. Naggataatigullu tassani nunassivilluni. Tassanilu saarnulluni. Johan Beck allappoq oqaluttuarineqartut ilikkalertortarai, oqaluffigileraanni ilaanni ima aalaterneqartigisarpoq, qullii uluaasigut kuuinnalerlutik. Qianeq qatanngutigiinnianit pingaarutilerujussuartut isigineqarpoq. Tassuunakkummi takutinneqartarmat tiguartissimaneq ilukkullu sakkortuumik aalaterneqarneq. Qaajarnaq isuani aallartippoq. Uummammigut nissinneqarsimavoq katattussaajunnaarunarluni. Cranz Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaaneranik tyskisut atuakkiamini allappoq. Qaajarnap nissinneqarnerata kinguneraa Qaajarnaq nulia meeraallu marluk kalaallinit siullersaallutik Saqqarlerni qatanngutigiinniat ilagiissaannut ilanngullutik poorskip ulluani marsip 30-anni 1739 kuisinnerat. Ullorlu taanna qatanngutigiinniat nunatsinni ajoqersuiartortitaqarneranni ullunngorpoq pingaarutilik. Taama pisoqarneratigut qatanngutigiinniani kingorna ajoqersuisuusup Carl Julius Spindlerip 1891-imi kalaallisut taalliarisaatigut oqaluttuarineqartumi qatanngutigiinniat nunatsinni ajoqersuinerat nutaamut appakaappoq. Qaajarnaq kuisikkami ateqalerpoq Samuel, nulialu arnaq ateqalerluni Anna. Ernerat aamma Qaajarnaq ateqalerpoq Mathæus, paniallu Aguna ateqalerluni Auna. Samueli kuisikkami aasaq taanna Saqqarliit qimallugit ilaquttani ilagalugit kujammukarpoq aappaaguanili Saqqarlernut uteqqilluni. Samuali imaluunniit Qaajarnaq toquvoq februaarip 26-anni 1741, Guutillu nunaataani qaqortunik toqunngaseqarluni, aamma siullersaalluni, ilisaalluni februaarip 28-anni. Qarlortartartut qarlortarneranni nukappiaqqanit sisamanit ilivissaminut akiarneqarpoq. Tassani naatsumik oqaluussisoqarpoq, najoqqutaralugu makissutaavunga inuussutaallungalu. Ilineqarporlu Guutitta nunaataani naatsiiassatut siullertut, najuuttut tamarmik apummi seeqqumiarneranni. Qatanngutigiinniat atuagarsuanni kirkebogianni taama allassimavoq. Pilluarluni makinnissaq uppernarsarneqarpoq, qatanngutigiinniammi ilagiittut atuagarsuit malillugit Samuali saneqqamigut kaportitsinermik toqussuteqarpoq. Qatanngutigiinnianilu taanna assersuutissaatinneqartarpoq Jiisusip qalugiusamik kapineqarneranut. Aqagu Nuuk qimassavarput avannaaliarlutalu, tassalu Qasigiannguanut. Hans Egedep ernera angajulleq Poul Egede palasinngorniarluni 1728-mi avalappoq. 1734-milu naammassigami ukioq taanna nunatsinnut uterpoq. Kisermaassillunimi niuertoq Jakob Severin aalajangersimavoq Qeqertarsuup Tunuani niuertoqarfiliorniarluni. Poul Egede tassani ajoqersuisunngortitaavoq. Nunatsinnut uternini ima ullorsiutimini allappaa: Nuup eqqaani kingittorsuaq erserparput. Takusaq uannut nuanneqaaq, taama sivisutigisumik mulusimallunga angajoqqaakka takoqqissagakkit. Nikalluippungali ilimaginngisannik tusarakku Nuummut tulaqqusaanani Qeqertarsuup Tunualiaqqusaasoq. Tuppalliutigaarali taavunga ingerlareeruma umiarsuartigut Nuummut aqqutissaqassagatimmanga. Poul Egedep soorunami nalusimassavaa Nuummi kuppersuaqarnera pissutigalugu Nuuk tikeqqusaanngimmat. Poul Egede ullorsiutimini nangippoq: Kiisami Qasigiannguit nallerlugit kalaallinit naapitatsinnit tusarparput umiarsuaq taaneqartoq Qasigiannguit umiarsualiviannut pulasimasoq. Kalaallit taakkua tupigusuutigaat taama paasinartigisumik oqaloqatigisinnaagakkit. Kiisalu aperaannga kinaanersunga nunaqqatimittut oqaloqatigisinnaagaminnga. Aperaakka Paavia tusaamanasugalugu. Akivaangalu: Kujatitsinnit tusaamaqaarput, kisianni ukiorpassuanngorput nunagisaminut avalammat. Aperaanngalu avalannerusoralunga. Angerakkit nuannaalivillutik umiarsuarmut ikaarumallerput. Tassani ilumut nuannaarneqarpoq, naluaralu kikkut nuannaarnerunersut taakku uangaluunniit. Poul Egede ullorsiutimini allappoq. Qinnguanullu angutereerlutik nangippoq: Umiarsuup naalagaata niuertullu niuertoqarfissamik tunngaviliivissaq naleqquttoq nanereermassuk umiarsuit marluk ingiaqatigalugit Qasigiannguit umiarsualiviannut pulavugut. Illussaq nassatarput nappariartorlugu. Aqaguani erniinnaq usingialerpugut illuliornissamullu atortussat niorarlugit. Ullut arfineq-pingasut qaangiummata illumi tassani Christianshaabimik taaneqartumi sapaatiugaa pernarlunga naalagiartitsivunga, Poul Egede allappoq. Tamanna pisimavoq juulip 25-anni 1734. Taamani niuertoqarfiliaat Qasigiannguit akianniippoq, qanga ateqarluni Alanngorliit, ullumikkulli taaneqartarluni Illukut. Sunaaffa saqqarsarnermut sammilluartoq, Saqqarsarnerullumi illut aserortermagit kingorna ullumikkut inigisaminut Qasigiannguanut nuunneqarpoq. Poul Egede nukappiaraallunili nunatsinniissimagami ilimanarpoq kalaallit eqqarsartaasiat paasilluarsimagaa. Taamaattumik ajoqersuisunut kalaallit qisuariartarneri ajoqersuummullu nutaamut oqaaserisartagaat paasilertorpai. Tamakku ullorsiutimini allaaserisarpai. Ullorsiutillu taakku aqqutigalugit paasisinnaavarput kalaallit ajoqersuummut nutaamut qanoq qisuariartarsimanersut. Poul Egedep isumatusaarneq eqqarsaatillu tunngaveqarluartut sakkugalugit ajoqersuutiminik nassuiaavigigaangatik kalaallit aamma tunngavilersorlutik akisarpaat amerlasuutigut akeriarsinnaajunnaarsivittarlugu. Tupinnanngitsumik ajoqersuinermi oqaluttuarsiatik nutaat namminneq misilittakkaminnut sanilliunniartarpaat. Puisittoqaraangat arnat puisip najungasuinik ningertinneqartarsimapput. Ajoqersuisunillu tusaramikku arnaq Eva Adamip najungasuanik pinngortitaasoq paaserujussuaqaat sooq arnat najungasunik ningertitaasarnersut. Aamma ulersuarmik oqaluttuaq ilisarerujussuaqaat. Nunap timaannarsuani arferit saanikuinik uillullu qaleruaannik nassaartarnertik tunngavigalugu taama pisoqarsimanera eqqarsaatiminniitilereerpaat. Tamanna upperigaluarlugu Guutip inuppassuit piniagassarpassuillu taama iluatinnartigisut ipitissimammagit assut akuersaaruminaatsippaat. Taamaattumik ulersuarmik oqaluttuap tassunga tunngasortaa assut nangaanartoqartippaat. Ullut ilaanni pisimasoq Poul Egedep ullorsiutimini aamma oqaluttuaraa. Unnukkut Guuti oqaluusilerilerakku ilaat isumaliulerpoq pingasuullunilu ataasiussuseq paasilersimallugu. Isumaliorpoq pingasuullunilu ataasiussuseq ima nassuiartariaqartoq. Tassaasoq tarneq, timi, anersaarlu. Akivarali taamaakkaluarpat inuit tamarmik guutiussagaluartut. Taama tusarluni taqqissuummik tigusilluni qullermi innera pingasunngorlugu avissaartippaa. Isumaliorlunilu Guuti innertut taassumatut issasoq. Ataasiugaluarluni pingasunik innertaqarluni. Assersuut taanna iluarinngikkiga malugigamiuk. Savik natermut kappuppaa. Innernit pingasunit pingasunik tarranippoq. Ataatsimut kattuttunik. Isumaliorporlu tamanna Guutimut assersuutaassasoq. Isumaliullaqqissusianik eqqarsallaqqissusianillu nersualaarlugulu asasariaqarpara. Tusakkani eqqarsaatigimmagit ilisimatipparalu Guutip paasissaanngilluinnarneranik. Silatunerpaap tamanna eqqarsaatigisimallugu silatussutsimi tassuuna atorsinnaanngissusia nassuerutigisariaqartarpaa. Silamiunut tamanut manna nalunanngilaq. Ittuinnartoq tamarsuarnik pinngortitsisoq nalusaqanngitsuullunilu ajugaqanngitsuullunilu ajunngitsuuvoq. Oqaluusera iluaraat sallusuissullu nassoqannginnerarpaat. Aamma sapaammi eqqissisimaqqusaaneq kalaallit nuannarineq ajorsimavaat. Pingaartumik sapaammi silagilluaraangat aallaqqusaannginnertik avaanngugisaqalugu. Guutilu avoqqaarisarpaat silarluit sapaammi pitinneq ajormagit. Inuit eqqarsallaqqissut qangarsuarli eqqarsaatigisarpaat sooq ajortoq ilanngullugu pinngortitaasimanersoq. Sooq ajortoq silarsuarmi ilaava? Guutip taama pissaaneqartigalunilu pitsaatigisup sooq ajortoq pinngortippaa? Kalaallit Poul Egede tamakkuninnga apersortarsimaqaat. Sooruna Ussiisoq taama ajortigisoq Guutip suujunnaarsissimanngikkaa? Sooq Guutip ernini ikiunngilaa juutinulli ajortunut toqutaatillugu? Nunarsuaq pinngortitani taama nuannertigisoq sooq aserortinniarpaa? Sooq Kalaallit Nunaat taama issitsigitillugulu suisatsigitillugu pinngortissimavaa? Tusartarpaammi Danmarki naggueqisoq paarnanik inerittoqartartunik orpeqarluni ukiualu sivikitsuarannguusoq issaasaqalunilu. Sooq kalaallit pingaartumik meerartaat sumik pisuussuteqanngitsut kaattarlutillu atugarliortitsinneqartassappat? Poul Egede ilungersortarsimaqaaq apeqquterpassuit taamaattut naammaginartumik akissutissaqartinniaraluarlugit amerlaqisutigulli akissutisiatik kalaallit naammagineq ajorsimavaat. Upperisamut nutaamut akuerseqqaartuupput meeqqat inuusuttullu. Angunni assigalugu Poul Egedep meeqqat ilaat meerarsiartaarisarsimavai ikiortigilersinnaajumallugit. Meerarsiaalli angajoqqaatillu isumaqatigiikkunnaarajuttarsimapput. Taamaattumik assersuutissaqarpoq. Nukappiaraq angusinik assut soqutiginnissimavoq poqersuullunilu palasimmiinninilu nuannareqalugu. Arnaatali ernini tigorusuppaa uillarnerugami. Poul Egede allappoq: Nukappiaraq tigummiumanermik arnaa akilerumallugu neqeroorfigaara. Erniinnarli akivaanga meeqqat nioqqutissaanngitsut. Oqarfigiganni nukappiaraq anaanaminut nuukkuni ilinniakkani tamaasa puigussagai akivoq: Erni puigugaqassagaluaruni puigornavianngikkaa inuussagami ajunngitsoq. Tamannalu neriuutissaqarnarneruvoq inuit sianilluanngitsut iluanngitsullu piaartumik qimakkunigit. Poul Egede nakkaannartariaqarsimavoq. Nukappiaraq arnap taassuma erneraa uanga asagaluarpara, unali anaanaagami nukappiaqqamut qaninneruvoq. Kisianni angusinap palasimit ilikkakkani puigunngisaannarpai. Arlaleriarlunili nukappiararsuulluni nunaqqatini Guutimik nalusutut ileqqulersuleraangata kisimiivilluni assortortarsimavai. Tupinnartumillu assortuinera tusaaniarneqartarsimalluni. Poul Egedep angummisulli piaarpallaamik kuisinissani mianersuutigisimavaa. Qeqertarsuumi Tunuani ukiuni arfinilinni ajoqersuinermini sisamaannaat kuisimavai, taakku ilagalugu Arnarsaq. Arnarsaq aqagu tusarnerujumaarparput. Ippassaq tusarparput Hans Egedep ernera Poul Egede Qasigiannguani ajoqersuiartortitaqarfeqalersoq. Ukiut arfinillit tassaniinnermini kalaallit sisamaannaat kuivai. Kisianni taakku ilagaat arnaq imaannaanngitsoq, Arnarsamik atilik. Tassalu taanna ullumi aqagulu oqaluttuarusuppara ajoqersuinerup siaruariartorneranut pingaarutilittut isigigakku. Poul Egede Qasigiannguanut nooqqammiinnartoq niviarsiannguaq saaffiginnippoq. Poul Egedep tamanna ullorsiutimini novembarip sisamaanni 1736 ima allappaa: Novembarip sisamaanni arnarpaaluit pulaarpaatigut uatsinnilu unnuillutik. Oqaluffigigakkit ilannguppara toqup kingorna qanoq atugarliuuteqartigissasut, taavalu arnat ilaat nikuippoq oqarlunilu: Taavami ajunnginnerpaavoq toqutinnanga qilaatiga atorlugu nuannaarlunga qitikkuma, toquguma nuannaarutissaarutissagama. Ilaqarput arnamik inersimasumik, Arnarsamik atilimmik. Taannalu kutsiorpoq uatsinniiginnarumalluni Guutimut innuttaalerusoqigami. Itigartissanngilarma, oqarpoq. Itigaruma aliasunnermik toqussaanga. Ipilersutummi misigisimavunga. Ilungersorluni uppertunngorumallunilu gutsiornera tusaaginnarsinnaanngilara. Ilanilu angerlamut aallarmata ilaginngilai. Arnarsap taamani 20 missaannik ukioqarunartup, Poul Egedelu taamani 28 ukioqartup naapinnerat taakkununnga marlunnut sunniuteqaqaaq. Taamanerniimmi Arnarsaq inuunermut nutaamut naapitaminut tunniutivilluni tunniuppoq. Poul Egedelu pitsaanerusinnaanngitsumik ikiortitaarpoq. Arnarsaq ajoqersugaalerpoq. Ikiortissatullu ilinniartunut ilanngulluni. Piuminartuaannarnerli ajorsimavoq. Silassorissoqigami ajoqersuummut nutaamut tunngasunik apereriataartarpoq. Ilaatigut Poul Egedemut assut akiuminaattartunik. Taamaalilluni ajoqersortini assut aamma ajornartorsiortittarsimavaa. Allakkamini Poul Egede arlalinnik taasaqarpoq. Ajortoq pillugu kristumiut ajoqersuutaanni apeqqutigiuartarpaa Guutip ajugaqanngitsup sooq inuit ajortuvit usserniartittarpai. Namminerli ima nassuiartarpaa: Inuit ajornartorsiutissaqaleqqullugit Guutip ikiuinissaanik pisariaqalerlutik. Kristumiut siulliit inuk imermut morsutsivillugu kuisisarnerat aamma uterfigiuartarpaa. Aamma Guutip oqaasiisa nassuiarneqartuarnerat iluarisanngeqaa. Taamattaaq oqaasiliornerisa iluarsaaniarneqartuarnerat. Taamaaliorlugit kimeqassusiat millisarneqartuartarpoq. Issuaaneq. Tassami napparsimasutut katsorsarniarneqartutut pineqartarput. Issuaaneq naavoq. Juutit annaassisoq toqussimammassuk assuarineq ajorpai. Taamaaliornermikkut annaassisunngortimmassuk. Arnarsaq ilikkalertoqaaq. Ajoqersuisuminillu assut nersualaarneqartarluni. Nammineq ima oqarsimavoq: Ilikkariikkakka nuannaarutigisaqaakka. Imalu isumaliortarpunga innarsuup portusuup killinganiillunga nakkaraluttualersunga annaanneqartunga. Aallaqqaataani ajornartorsiortaqaanga Isumaliortarpungalu ilikkagaqarnavianngitsunga, Guutillu iluarilernavianngikkaanga. Maannali misigisarpunga soorlu erlavikka tamarmik inissaminnut pisimasut qummullu kivinneqarsimasunga. Arnarsaq Poul Egedep isumalluarfigisimannguatsiaqaa. Angummisulli ajoqersukkaminik piaarpallaamik kuisinissaq mianersuutigigaluarlugu ilikkagaqarluareernissaat pingaarterigamiuk, taamaattoq Arnarsap ajoqersorneqalerneraniit qaammatit sisamat qaangiutiinnartut kuivaa. Immaqaluunniit Arnarsaq poqersuusimagami ilikkalertupallassimanerpa. Kuisissimavoq marsip qulinganni 1737. Kuisereeramilu oqarsimavoq: Ullumi nuannaarlungalu aliasuppunga. Qiasunngunermik oqaasissaraluakka ilinnit ilinniarsimasakka oqaatigisinnaasimanngilakka. Maannali tassa Diaavulup soriarsinnaajunnaarpaanga. Arnarsap imaannaanngissimaneranut ersiutaasut ilagaat kuisittut allat aternik Biibilimeersunik atertaartaraluartut kissaatigisimammagu atini Arnarsaq ateriinnarniarlugu anaanami atsiussarimmagu. Arnarsaq ajoqersuisunut ikiortaalerpoq. Sulilluarninilu pissutigalugu kalaaleqatimmi akornanni nersualaarneqartarluni. Akilloorussutsi pillugu tusaamasaavoq. Poul Egedelli nuannaralugu arlaleriarluni Allaaserisarpaa akerlilersortini akissutissaarutillugit nipangersittarmagit. Arnarsaq nukaqarsimavoq. Taannalu kuisikkami ateqalersimavoq Ingeli. Aqqaligooq inuttaanut naleqqutinngeqaaq. Ajoqersuisut ilaata kingorna oqaatigisimavaa Ingelimik ateqarnani Narrajamik ateqartariaqaraluartoq. Qularnanngilaq uteriinneq ilaqutariit pigisimassagaat. Poul Egedemi aamma Arnarsaq arlaleriarluni ilungersorluni oqaloqatigisarsimavaa imminut aqussinnaajunnaartutut ililluni kamariataartarnera pillugu. Ilaanni arnaqanni kamaativillugu akeqqiussimavaa ajortumik pisimammani. Poul Egede oqaluttuarpoq avoqqaaralugu oqaloqatigigamiuk oqartoq inunnguuseralugu uumilliasuuneq imaannaq qimanneq ajornartoq. Arlaleriarlunga nassuiaattarpara Guutip inuit imminut ullut tamaasa narrujuummisitsisaraluartut isumakkeerfigiuartarai, Poul Egede allappoq nangillunilu. Kamaattuaannarnerlu ajortuuvoq. Ajortuliallu peqqissimissutigisariaqaraangata isumakkeerfiginninniarluni Guutip assiginiarlugu ilungersortariaqarpugut. Arnarsaq nakkaannarsimanngilaq. Guuti assiginiarlugu oqarnerit kukkuneruvoq. Illimmi ajoqersorparma Guutip inngiliisa ilaasa Guuti assiginialersimagaat. Oqaluttuuppatsigullu inngilit taakku tassaasut ajortup pinngorfii. Taamaattumik oqaatsitit Guutimut mitallernerupput. Tamanna ajorluinnarpoq, Arnarsaq akisimavoq. Uanga akivara angisuujumaneq tunngavigalugu Guutimik assigisaqarusunneq, Guutitullu ajunngitsumik suliaqarusunneq assigiinngitsorujussuusut. Nassuiaatiga ajorinngilaa, ilannguppaali Guutimik assiginninniarneq atussallugu naleqqutinngitsoq. Guutimilli malinninniarneq naleqqunnerusoq. Poul Egede malillugu Arnarsaq nipangersimaffeqanngingajavissuusimavoq. Akunnattoortitassaananilu apeqqutissaqartaqaaq, apeqqutissanilu assersuutinik ilaartortarlugit. Eqqarsaatiginerusartagaasa ilagisimavaat Guuti qanoq ilisimaneqartiginersoq. Poul Egedellu oqaluttuukkaangani silatunerpaanut allaat Guuti qanoq ittuunersoq, qanorlu kinaassuseqarnersoq nalugaat, taavagooq Arnarsaq oqartarpoq. Taamaattumik tupinnanngilaq Guuti qanoq ittuunersoq eqqarsaatigileraangakku tamatigut killisissaanngissuseq tikittarakku. Eqqarsaatersorneralu unitsikkaangakku tamatigut misigisarpunga silattuallassimanngivillunga. Poul Egedep ukioq taanna Biibilip nutserpaa. Aallaqqaataaniit Mosesip allagai siulliit nutserlugit. Arnarsaq ilinniartorlu alla Pungioq Poul Egedep Nuummiit ilagisaa kuisikkamilu Hansimik ateqalersoq nutserinermini iluaqutigilluarpai. Kisianni Biibilimi pingaartumik Mosesip allagaani siullerni oqaluttuarpassuit kalaallinut eqqumiitsut kalaallisuunngortinniaraangamikkik assut akunnattuungasarput. Poul Egedelu oqaluttuuppaat oqaluttuat taamaattut kalaallinut atuagassanngortissallugit naleqqutinngilluinnartut. Akiniaanermimmi imaqarput soorlu isi isimik, siut siummik. Tassa kalaallit akiniaanissamik isumaattut. Tamanna Arnarsap kalaallinut naleqqussorinngilaa. Tamanna pissutaasimagunarluni Poul Egedep Mosesip allagaanik nutserinini taamaatippaa testamentitaarlu asanninnermik oqariartuutilik nutsilerlugu. Arnarsap oqaluttuassartaa aqagu tusarfigeqqissavarput.